Sehari tu aku ka ngaga kuih Milo kunafa. Kuih kunafa lah. Udah nya aku akan ngaga jus avocado. Ngaga jus avocado. Udah ku ngaga kunafa. Kunafa dulu udah nya jus avocado. Jus avocado tu kena ngirup kuna enggau kunafa lagi. Kira ngirup petang meh tu. Ok mayuh orang uhh netizen ngasuh aku jaku Bidayuh. Ok aku jaku Bidayuh au. Aku adi nyandai kuih kunafa. Kunafa iti ke da alu alu siti da tepecah-pecah dia. Ka buka titi pecah-pecah ah. Uhh pecah-pecah tu. Tu meh gaya iti eh buka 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 titi nua buka nya meh ko nya motah motah titi eh buka narik narik titi la. Tapi ti ko jako Iban mayuh agi orang nemu nah laban mayuh kebanyakan Bidayuh ah. Kebanyakan Bidayuh iya nemu jako faham jako Iban lah. Baka menyadi menyadi aku amat enda nemu bejako nah tapi iya faham jako Iban. Nya ko kebuah aku selalu jako Iban. Ti nura ko kebanyakan aku hal sina Iban ni dah sebab kebanyakan lawan nya ada Bidayuh pun sina sekorang. Fa tu kitai kitai cari ke tu lah. Cari ke tu nah. Aku enda nemu bisi enda jual kuching tu. Tu ku napa tu aku bai ku dari bai ku dari Penang ari nya maya aku Penang anak menantu ku meli ka aku tu. Laban aku minat makai tu nah jadi iya meli ka aku tu lah. Ku uhh ku napa iti agi ke deh kuching deh ku puan lah sebab uhh aku miri da Penang iti. Kuih kunafa tu ah iya sedap dimakai kitai angat lah. Enti kitai ulih kitai ngaga baru tapi kitai ka nama nya aaa maya kitai ka makai kitai ngangat iya menung kitai angat nyamai. Kuih kunafa tu enda aaa iya iya bisi maya kitai bisi dinner enda. Dinner ba restoran atau hotel enda aaa iya cold dish nya bisi iya kunafa tu peda ku. Tu tadi ku dinner ba dini tempat nya. Bisi aaa kunafa tapi iya diburung alus alus. Kena kitai ngaga kuih kunafa tu kitai ngena junjung apa apa brand junjung lah janji susu junjung au. Dah nya kitai ngena uhh peranta ka butter ka ghee ka tau ga suka ati kitai lah nama minat kitai udah nya kitai ngena cheese, cheese apa apa cheese lah. Cheese aku tu ngena mozzarella cheese tu. Beri margarine au. Ti nadai margarine kitai ngena butter pun ulih ga. Sampai tu cair tau. Pun cair lah. Jari kita pun tabur ke uh, kunafa ditu tau. Kita pun bulat begitu nah, bulatkan ya begitu. Keto lah cheese ah. Kitai ti kitai enggai ngena gula, kitai ngena junjung pun ulih au, junjung. Udah nya kitai lalu cover tudung lagi top ngena kunafa tadi nah. Kitai mesti cariak nah ti bisi ketul-ketul ke tu cariak enggau iya. Kita beri madu au. Enti kita asai rangkai baruh iya kita tambah tu nah. Kita tambah pelanta. Enti dah ke kuning-kuning coklat ah. Kira tu dah mansau meh iya nah. Kuih kunapa aku dah siap jadi aku diatu ngaga jus nya ah jus avocado. Avocado tu sebedau kita ngaga kita berah dulu nah. Guai lu. Oh oh. Buai chelum tu ga. Udah nya pun kitai tambah beri junjung. Kitai ngena junjung, iti kitai ngai ngena junjung kitai pun ulih ngena honey ya. Udah nya kitai pun ngena air sauk. Kitai pun tambah sedikit air nah. Kitai pun blend. Tu lah jus avocado kesukaan suami ku. Oh pocut. Tu dah kuih kunafa dah siap ah. Kuih kunafa enggau jus avocado.